Meine Artillerie, was hockt, wenn ich die versetz? Wenn ich weiter viere du. Ich glaub, die haben die Reichweite nimmer. Dass die hinterkommen. Truck ready. Roger that. Here. Your orders? Komm, anpacken. Wir ziehen ein bissel um. Battery. Der Flakpanzer. Den dun mer do viere. Sir, yes, sir. Yes? Aha. Fehlt irgendwo. Affirmative. Where do you want us? Bitte, wolle fit, oder wie? Wenn ich fit schön. Ready for action. Absolutely. Truck here. Da mach ich doch noch mal was. Truck here. Here. Bei der Burm, komm mal da. On our way. Your orders? We'll get it fixed up lickety split. We're already moving. Du, warte mal. Sir. Gib dir meinen Willi. Verrat eh keine Sau. Roger that. Der soll mich spionieren gehen. Mal schauen, wo er hinfährt. Wahrscheinlich kommt er gar nicht weit. Ihr Nazis, da kommt der Willi. Selbstmordkandidat. Sir, acknowledged. Bei der Wolter Meister Kohl. Acknowledged. Scheiße. Gefunden hab ich nix. Your orders? On our way. Yes. Bei der, zwei brauch ich noch. Affirmative. Driver reporting. Roger that. Truck ready. Right away. Truck here. Launcher reporting. I didn't get that. So, die schauen mal da um, gell? Weil die Musik von hinten kommt. Launcher reporting. Launcher reporting. Please verify. Scheiße. Yes. Der steht ein bissel schlecht. We're already moving. Get that ammo out. Es hat da wieder gerumpelt, gell? Irgendwo ist er. Your orders? Affirmative. Your orders? Roger that. Saddled up. We're on it. Ja, Alter. Kennt der mal Munition oder was? Sir. Roger that. So, die sin widder do, mi. Driver reporting. Right away. Yes, Commander. Jetzt awwer. Alle in Stellung. Here. Okay. Roger. Der Mörserkerl, oder is er domat? Roger. Yes? Yes? Affirmative. Here. Hold the line. Another kill. I can do that. Roger. Yes? Saddled up. Awaiting your command. Bumm, schaut mol do uff. Orders confirmed. Irgendwo versteckt er sich. Your orders? On our way. Armor here. Kerl, wo is er? Beim Acker? Orders confirmed. Also, grad seh die Deppen. Oder war der do hinten? Weiß gar nicht. Mol nochgeschaut hab ich gar nicht. Schau mich noch. Komischer, das erinnert. So, der Kerl daheim. They got what was coming to 'em. Roger that. Affirmative. Affirmative. Give up! Affirmative. We won't fail. Oh, schon wieder. Affirmative. Yes, Commander. In position. Is der do hinten, oder wie? Oh, schwer bewacht, ey. Sir, on our way. Yes. Roger that. Yes. Here. Affirmative. Ready for action. We're on it. Ich vermute mal, do hinten, ha? Yes? Roger. Ready for war. Truck ready. We're already moving. Bei der Wehr is ein bissel angeschlagen. Here. Artillery here. On my way. Ready. Okay. Dise depperte Mörser woll. Acknowledged. Yes. Affirmative. Ziemlich sicher. Ich meine, hinter dieser. Victory! Dead meat. Ready for war. Yes, sir. Yes. Absolutely. Bumm, aframme. Reload. Holt den Mörser geholt. Der Lump. Ready for action. Artillery here. Sir, yes, sir. Waiting for orders. Advance! Ready for battle. Boat sailed. Ready to advance. Mörser. Gleich kaputt. Affirmative. Ready to advance. Boat sailed. Launcher reporting. Bumm, Sperrfeuer. Where do you want us? Can't stretch it from here. Armor here. We're on it. Your orders? Orders confirmed. Ready for action. Sir. Infantry down. Hey, wo is er da hinten? Schau mal die so. Die lauter Pathfinder. Roger that. Infantry down. Affirmative. Und? Mörser geholt? Nein? Right away. Scheiße, find diesen Depp nit. Absolutely. Kein Mörser geholt, weit und breit. Ja gut, do is aa nix. Affirmative. Hätt ich gemeint, der wär do hinten, weil do is so gut bewacht worden. Aber scheinbar doch nit. Aufklärer. Scheiße, den hab ich nimmer. Den hab ich mal schon geschossen. Saddled up. Ich mein, der Mörser is ja relativ groß. Müssen wir noch relativ leicht sehen. Orders confirmed. Saddled up. In position. Geht wieder do obi. Ready. Affirmative. Oder is er do drin? Affirmative. Yes, sir. I think I can see Where do you want it? Affirmative. Orders? I can do that. Kein Mörser geholt. Roger. Launcher reporting. Sir. Waiting for orders.